Acha, gari khan tu etu khan ase, apni khan bhal para sai lobi. Ekdum sapha saphi dhulai kena na. To etu Fortuner first prize ase. Etu Pajero Sport second prize. Scorpio mHawk third prize. Aro etu. Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Acha, aji laga to apni khan para moi kya hodai request kore na. Dangor gari SUV khan laga lottery bi anibi, aro cheap price, ticket price tu kamti laga bi ani dibi. 400, 400, 500, 600 enika la nohoi kena, itu para kamti laga ani dibi koise na moi ke. To price kobo. Hoile bi first gari te apni khan ki ki jitibole ase itu koi dibo. First prize ase Fortuner Type 2, ekta ekta kurina dekhabo, hoile bi first apni khan ke dekhai di ase. Fortuner Type 2 model 2012. So, itu first prize ne. Second prize, Pajero Sport. Pajero Sport 2013. Itu second prize ase. Third prize tu Scorpio mHawk. Scorpio mHawk 2013. Itu third prize ase. Aro fourth prize tu bitor te ase, Alto LXI 2009. Itu bi condition tu thik tip top ase. To prize tu enika ase gari laga tu. Aro consolation prize ase 5000. 10 jon manu para 5000 each pabo. 10 jon manu 5000, 5000, 5000 each. To itya itu laga tu prize tu apni khan ke koi dise. To apni khan hudibo, ticket la price tu kiman ase na? Ekdum shock khabo de apni khan. Dynasty Enterprises tai khan para kheli ase, Duncan Bosti, Dimapur na. First prize tu Fortuner Type 2 dikhise, Pajero Sport dikhise, second prize, third prize Scorpio mHawk, fourth prize Alto, consolation 5000, 10 nos, 10 jon manu para pabo. Aro ticket price only 250 we. To, 450 para Fortuner loi, 250 para Fortuner loi jabi, Pajero Sport loi jabi, Scorpio mHawk loi jabi. Aro itu para apni khan demand kura tu kinika complete kuri dibo na. Itu karne this time tu ekdum itu tu kobole nai. Ekta ticket loa majot duita tinta try kuri sabi this time tu na nohoi. To iman apni khan ke opportunity bhal ani di ase Dynasty Enterprises tai khan para. To itya tu enika kuribo, olop gari enika dekhai dibi, gari bi dekhabo lagibo na. Eti jaga nai, piche para hoile bi dekhai dibi. To itya first prize ase etu Fortuner. Etu door khuli kena bi bitor te olop dekhai dibi. Kile enika tai khan ekdum jaga nai na, garage te ase na, garage para hi banai ase na. Etu karne biya napabi, to jaga olop kamti hoi jaise. Hoile bi eku nohoi, adjustment kurina bi apni khan ke dekhabo. Enika ase etu Fortuner, first prize, Type 2. Aro itya second prize dekhabo ahibi. Pajero Sport. Tyre khan bi sabi na we. Hey, ki koi thakibo na aro. Beautiful na. 250. To apni khan jitibi ticket kini kena na, aro manu khan para kiman para kinise koile to kobi na, 250 para kinise. To ekdum khushi nohoi na, nohoi? To itu second prize aro third prize itu ase. Oi, sabi we, chabi bi ekdum alag alag we, itu ki alien laga matha nishina ase we. Ekdum danger, danger. Aro itu ase third prize. Gari tu second hand ase, ki kobo na, showroom para apni khan ke ulai kena dia ase, enika bi nohoi. Hoile bi condition tu sob thik thak ase. Aro second hand ase, apni khan bi cholai kena banai banai kena tu cholabo lagibo, upai nai. Showroom para ulai le bi tu 2-3 mohina chola pichete tu bana shuru hoi jai na nohoi? Etu karne hoile bi gari tu thik thak ase. Etu karne chinta nokorbi. Aro itya fourth prize, Alto LXI, chalo. Etu bi ekbar dekhai dibi. Etu ase LXI Alto. Etu bon kurina ase, hoile bi charbi. AC show C khan bi pura ase. Gari tu ekdum sapha sapha ase. Khali dhulai nai. Mane enika rakhi kena ase, rasta majot te ase na, to dust khan ki ki khan giri jai na. To enika ase sabi, moi apuni khan ke ekbar location bi di dibo. Moi tai khan logote apni khan ticket kinibole laga tu contact number tu description te di dibo. Aro apni khan hudi thakibo de. Apni khan video pura nasai kena ticket kiman banaise, price kiman ase, ekbar pura pura nokobo tu na, middle middle te bi kotha ulai jai. To apni khan etu bhal para sabi last tak. Aro ticket tu only 13,000 print kurina ase, 250 aro 13,000 ticket print kurina ase. To ticket kinibole contact number khan tu moi description te bi hali dibo aro screen te bi side te ulai kena rakhi dibo. Hoile bi jodi apni khan kunba offline bi lobo lagile, offline bi lobole mon kura manu khan bi ase tu na. Terka. Offline bi lobole manu mon kura khan bi ase to, etu karne apni khan ke location ekbar di dibo. Ahibi olop, etu Duncan te ase, etu Phangki Buddha ase de. Etu Phangki Buddha niche te ase, aro etu ase tai khan la banner, etu olop yate ahibi. Etu sabi, dikhi ase na, olop zoom kuri dibi. Dynasty Enterprises na. To yate para khili ase tai khan para na. Etu karne apni khan yate ahi kena bi offline bi kinibo paribo koi kena etu bi janai di ase. To price la details tu enika ase aro iman uncongested ase sabi na we, ekdum tight na jaga tu. Etu karne adjustment para apni khan ke banai kena dekhai dise, hoile bi gari tu enika ase aro olop solop letera khan dust khan uthi kena thaka bi apni khan ke deliver kura time te pura clean kurina dibo. Ekdum sundur chukri nishina. Etu karne chinta nokoribi, ekdum sapha saphi kurina dibo. To etia koa nishina ticket laga price bi koi dise, kiman print kurise etu bi koi dise, kote para khelibole ase etu bi koi dise. Etia to apni khan ke kobole thaka to middle te kiman ticket sold out hoise, kiman ticket baki ase, ketia khelibo na, etu update apni khan ke jaldi update anibole moi try kuribo. Etu karne apni khan continue enika last tak video sai kena hi etu piche te moi ke complain kuribi na. Half cook, pura information dia nai enika nokobi koa. Kile moi pura nokoi to middle middle te bi kobole ulai jai na. Etu karne etu khan apni khan last tak sabi, hoise koile to pura buji jabo. To etu hi ase price tu. To etu karne apni khan jaldi jaldi grab kuri lobi. Aro moi laga, aji laga video tu eti hoise. Kunba apni khan ahi kena nijor gari sabole mon thakile bi etu gari tu eti thakibo. Etu karne apni khan ahi kena bi sabo paribo koi kena etu bi janai di ase. To aji moi laga video tu eti para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de cho. Bye bye.